Khulumkha joto Tiprasano, tabok chwng, tabok sabibo, tabok chwng nokhalai tongo. Chini khoroksa tete, Anil Debbarma bono hamya naimani hi, miya phoro chwng naiphaijak. Miya phoro ang phaiwi thangjak, admit rok khai operation khai thangjak. Yang dara, bo cab driver, gari kwtal. Yang tongo, dara Durjoy. Tei yang bo tongo, chini dara Sumon. So, chwng tabok thangwi nailegrana, tabok issue to kwmama nwng tabok khna phi ha. Haphano mostly rang ni bagwi ni issue ta khe tabok khwnai tongo. Rang tabok payment khaidi 5 minute bisingo rw hinjak tongphu. Hinkhe bono thang nailegrani tei chwrai hinkhe ni kisa improve wngkha. Ni le hi Tipra People Foundation ni, as a Tipra People Foundation gari ba Tipra People Foundation ni logo. Dara bahai, bahai chalok thok da? Chalok thok ja tongla. Abono naiya tei bumsuk jora tei thangwi mano. Public ni bagwi donation, public rok se donation rwliya kam tei khe phano funds ma tikhlai lai sinai ta. Cab chalogwi rok phano. Haino. Tabok chwng tabok mainly chwng tini darani to birthday se. Hinkhe chwng darani birthday phano tei arka samung tongo busy. Chwng phailiya mane birthday tongmani. Hwnwi phano to samung phaikha hinkhe jwngjal Tiprasa kwlai kha hinkhe tongno maya bwle borok birthday, birthday ba birthday phaiya thanglai khna tini saljak khe khna khe alada wng thango tini. So, je mansak to ma khlainai no. Haino. Chubachu sanai rok to tini ani birthday hinwi to chubachu sanya tonglak bwle. Ani birthday hinwi ang buino chubaya bo tong manglak bwle tini. Je jwngjala khlainai to jwngjala no tongnai. Abono to ma khlainai ta. Ai, laga diye, laga diye, laga diye. Yang accident ha, chukri ro jang khiko. Mungsa wngya, mungsa wngya. Oh, bini se number plate ni abo kak. So bono tabuk thang nailegra, tak lama tik second sogwi ni ha, thang nailewi bahai bahai khe chwng tei kisa help khaima bono nailaini. Ruti jarnai cake, cake khe tanai ang, emni khe. Charo di. Charo di kuti ro. Cake khe haino chari mano, ruti chari mano la. Tano cake char di. Cake khe haino phano wngko, wngko mane norom la, khe chari mano ruti khe rago ruti dudh bai wngko misi. Tabok ang o chwrai bai bisingo ward o malai phaikha. Malai phaimani pore tabok case clearly kheno oro jagani doctor tei nurse rok bai discuss khai phai borokni issue, boni issue no twiwi. Tabok hwnkhe sao, chwrai fully stable wngkha tabok. Twlwk twlwk bo recover wng thangnai. Hwnkhe discharge se already roi rohor hospital ni, hwnkhe reason hwnkhe no bo kisa stable wngkha ba. Hwnkhe stable wngkha hwnkhe ba, tabok hwnkhe no sudu injection simi dini waitham ma rwnai 2 days ni, boni pore kongsa kongsa khe 3 days ni ma rwnai. Hwnkhe boni bagwi borok nangya hi emergency ward se hwnkhe ba tabok. Oro emergency o se, emergency o se ba hino borok tongrokna soliya, mane stable wngjak hino ta, twlwk twlwk bo recover wngnai. Hinkhe tei boni pore bithi rok bo rojak tongo tei bo continuously chamani. Tei February bo tei waisa phaiwi check up khaijakmani bagwi, follow up khaimani bagwi oro jaga no discharge summary bo swijak tongo. So aswkno kha khaio bo daitino chini tete Anil Debbarma hamnai hi. Nirok bo kisa video o nukha na, bo kisa ta khe conscious phaijak. First ang nukphuru hwnkhe kisa phano bachamaya se, kisa phano bo mane sisiya. Ang bo se ta khe lumui thangkha miya aphuru phaimani, tamni lumkha ang saimaya. Horo bike kai thangmani de lumkha. Hinkhe ba omoni bagwi de, tam sanai, oro jagani bo CT scan khaijakmani o de wngkha. Ko hi dara bo tabuk malai phaikha. Sagar dara bahai nwng nukbo mani, how you are? Hamwi than, tei koyekdin kha. Hamwi thango no. Abo to injured ba kisa dukhu man tongkha, kwsarok dukhu man tongkha ba wngnai no, to no problem. Amo tabuk borok oro to tonglak kha, borokni kam paikha. So observation ni bagwi se borok oino hospital o refer khlaina nango. Jodi nogo no observation khlai mankha, nogo phano toni mano borok. Borok observation phano hospital o refer khlai. Riya kho tabuk phano. Khwna jora nainai, khwna jora nai in case hospital o nango hwnkhe hospital o ma tlangnai, nangya khe nogo phano tlang thango ta. Birthday boy ko? Boni birthday darani. So darani birthday chwngbo Birthday o se hai khe dud rok lai tong lai mani. Hwnkhe naising tongo darani bagwi, cake rok ralai mani bagwi bo. Aboni boni case video no ang alka khe dai rwsinai.